Yesu ashimwe cyane. Dusangire aya majambo dusanga mu cete cyandikiwe Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 15 haravuga ngo kuko umuherezi mukuru dufise atari udashobora kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ariko n'uwageragejwe uburyo bwose nkatwe, yamarawe nta cyaha yakoze. Yesu ababarana natwe, niryo jambo nshaka dusangire kuri uno munsi. Ndakubwira wewe cyane cyane ishobora kuba iri jambo rigusanze, uri mu bigeragezo, uri mu ngorane, canke ufise umutima urushe cyane. Nagira ndakubwire ngo turafise umuherezi mukuru yanesheje ababarana natwe. Si umuherezi mukuru nka Aroni, ariko n'umuherezi mukuru yanesheje. Aroni hariho ibyamunesheje kandi ubwiwe no gupfa yarapfuye, ariko umuherezi mukuru dufise uyu munsi aganza urugo rw'Imana ni Yesu Kristo umunyanazareti. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubwiwe ko yababajwe no kugeragezwa ashobora gutabara abageragezwa. Wewe uri kurageragezwa kuri uno munsi, hariho uwababajwe no kugeragezwa hanyuma aranesha, kandi cyatumye Imana imureka akageragezwa kwari ukugira ngo azogaruka atabare abageragezwa. Ndabikwibutsa rero yuko Yesu ni muzima, urazi ko yicaye iburyo bwa Data, ni muzima. Uyu munsi aragutabara mu bigeragezo byawe. Usomye muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 1 haravuga ngo Yesu ajanwa na mpwemu mu bugaragwa kugira ngo ageragezwe na Satani. Umviriza neza, kugira ngo ageragezwe na Satani. Acamarayo iminsi 40 n'amajoro 40 atacyarya atacyanywa, hanyuma mu nyuma abona gusonza. Mu nyuma zaho aza kugeragezwa n'umugwanizi, amugerageresha byinshi, uzobisome muri kino gice cya 4, ariko we nta cyaha yakoze. Kandi Bibiliya yabitubwiye aha mu Baheburayo. Nawe ushobora kuba uri mu bigeragezo. Burya kenshi mu bigeragezo abantu basanga batwawe bakagwa mu byaha. Ndakwinginze wibuke ko hari umuherezi mukuru ariko arababarana natwe. Nuhava usanga wakoze icyaha, nawe nta cyaha yakoze, yaneshesheje ijambo. Umugwanizi ibyo yamugerageresha byose yamusubiza ijambo ngo handitswe ngo. None weho nta jambo ufise. Nuko rero Yesu ababarana natwe nk'umuherezi mukuru yanesheje. Rero twegereze intebe y'ubuntu atabwoba, dushize amanga, kugira ngo tugishobore kuronka ubuntu bwo kudutabara muri izo ntege nke, bwo kudutabara mu bibazo tubamo. Nuko rero rema ushikame, ntukore icyaha. Umuherezi mukuru ari hafi. Yesu aguhezagire.